boma layambitsa ndondomeko yatsopano imene nzika za dziko lino zidzitha kuyimba lamya yaulere pa 332 ndi kuwulula mchitidwe wolakwika uliwonse umene ogwira ntchito mboma akuchita. Bungwe loona zakalembera mdziko muno la National Registration Bureau lalemba ana 98 mwa 100 aliwonse mu gawo loyamba la ntchito yakalembera wa ana. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Goshen City Dedza Dynamos ikumana ndi FCB Nyasa Big Bullets pomwe alimbirane ukatswiri wa chikho cha Castel. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wayamikira Thandi Chisi yemwe ndi chiphadzuwa cha dziko lino kamba kogwiritsa ntchito udindo wake kuthandiza pa ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Dr. Ansah amayankhula izi ku ofesi yawo mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana ndi Chisi. Dr. Ansah walimbikitsa chiphadzuwachi kuti chilimbikire pa ntchito yake maka yolimbikitsa chinyamata pa nkhani yodzidalira. Boma layambitsa ndondomeko yatsopano imene nzika za dziko lino zidziyimba lamya yaulere pa 332 ndi kuwulula mchitidwe olakwika uliwonse umene ogwira ntchito mboma akuchita pa ntchito yawo. Malinga ndi chikalata chimene wasaina mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, mu ndondomeko yatsopanoyi anthu azinena zakuchedwa kwa ntchito ya chitukuko, kuchedwa pamene akufuna thandizo la boma. Zambiri mulipotiri. Nambala ya chidule ya 332 yakhazikitsidwa kuti ipereke njira imodzi komanso yosavuta yoperekera uthenga, kupereka mwayi kwa nzika kuti zinene za kuperewera kwa thandizo lomwe amalandira maofesi ndi nthambi za boma, kupititsa patsogolo kuchita zinthu poyera komanso kupereka thandizo loyenera mu nthambi za boma ndi kulimbikitsa utsogoleri okomera aliyense kudzera mu ndemanga za nzika. Ndipo iyi ndi njira yomwe nzika zingatsate pogwiritsa ntchito nambalayi. Imbani 332 pogwiritsa ntchito lamya ya m'manja iliyonse muno Malawi. Foni iyi ndi yaulere. Fotokozani dandaulo lanu momveka bwino, kuphatikizapo dzina la nthambi ya boma, ofesi kapena munthu yemwe akukhudzidwa, dandaulo lanu, malo ndi tsiku ngati kuli koyenera kutero, ndi uthenga wina uliwonse omwe ungafunikire. Malipoti onse adzawunikidwa malingana ndi mfundo zomwe boma lakhazikitsa kuti malipotiwa adzathe kuwatsatira moyenera kufikira chiganizo chotsiriza chitakonzedwa. Nzika zikhoza kupereka madandaulo monga kuchedwa kulandira thandizo, kugwira ntchito mosatsata malamulo a pa ntchito, katangale kapena pomwe mukuganizira kuti wina akugwiritsa ntchito udindo mosayenera, kusokoneza chuma cha boma ndi kusatsatira mfundo zokhazikika zoyenera kutsata pa ntchito. Pa nkhani za chinsinsi, boma likutsimikizira anthu kuti malipoti onse adzasungidwa mwachinsinsi komanso mwaukadaulo. Nzika zikulimbikitsidwa kupereka uthenga woona kuti zilandire thandizo moyenera. Pofuna kuonetsetsa kuti liwu lanu likumveka, kukhazikitsidwa kwa nambala ya chidule ya 332 kukuonetsera poyera kudzipereka kwa boma pa utsogoleri womwe ukumva maganizo a anthu ndi kupititsa patsogolo thandizo labwino maofesi ndi nthambi za boma. Aliyense ali ndi udindo poonetsetsa kuti nthambi za boma zikugwira ntchito zake poyera komanso kuti adindo adzitha kuyankhapo zinthu zikalakwika. Kuti nthambi za boma zikutumikireni poyera komanso adindo adzitha kuyankhapo ndi kupeza thandizo labwino, imbani 332 lero ndi kuyika mphamvu m'manja mwanu. Boma layamikira ubale wabwino omwe ulipo ndi kampani zomwe sizaboma m'dziko muno. Mlembi wamkulu kwa ofesi ya mtsogoleri ndi nduna Rashid Mterera wanena izi m'boma la Zomba komwe nthambi ya boma ya Dodima ndi thandizo lochokera ku National Bank imagawa chakudya ku mabanja omwe akhudzidwa ndi njala m'bomali. Upire Isa walemba ripotiri. Malinga ndi mlembi wamkulu mu nduna wa zachilengedwe Richard Berekamoyo ati ndondomeko ya MEUBA ithandizira kuthana ndi mavuto mwa madzi akamba kakusintha kwa nyengo, ndipo alonjeza kuti boma likhazikitsa ndondomekoyi mwa dongosolo lake ndi mopindulira nzika za dziko lino.
Mgwirizano umene tasayinirana lero madzulo ano kwenikweni ukutithandiza ife ngati Amalawi kuti tipeze chida chimene chizitithandiza kuona kuti ntchito zimene tikugwira kulimbana ndi kusintha kwa nyengo makamaka zotsatira zake zikusintha bwanji pa miyoyo ya Malawi malingana ndi kuti timadalira ulimi umenenso umakhudza kwambiri chilengedwe. Mkulu wa bungwe la Food Agriculture Organization FAO Ali Said Yusuf ati ndondomekoyi ithandizira kuunika mavuto mwa madzi akamba kakusintha kwa nyengo komanso kupeza njira zothanirana ndi mavuto mupindulira Malawi. M'mawu ake kazembe wa dziko la Norway kuno ku Malawi Anne Sophie Bechland ati ndondomekoyi ikhazikika pophunzitsa anthu zopewa ngozi zogwa madzi zisanachitike, kupeza njira zothanirana ndi mavuto mwa madzi akamba kakusintha kwa nyengo komanso kuchita ulimi wa makono. Ndondomeko ya zaka zinayi ya MEOBA ikhazikitsidwa m'maboma onse a dziko lino. Smart Charika, MBC, Lilongwe. Wachiwiri wa mtsogoleri wa zokambirana mnyumba malamulo Shadrack Namalomba adzudzula zomwe aphungu ambali yotsutsa ya MCP anachita lachisanu ponyanyala zokambirana mnyumbayi. Aphungu ambali yotsutsawa anatuluka mnyumbayi ati posagwirizana ndi chigamulo chomwe spikala wa nyumbayi Samia Suleiman anapereka polamula kuti aphungu asanu asachite nawo zokambiranazo ati kamba kodzetsa chisokonezo. Olive Pili andinkhani yonse. Lachisanu, spikala wa nyumba ya malamulo Samia Suleimani analamula kuti aphungu asanu ambali yotsutsa mnyumbayi asachite nawo zokambirana kamba kodzetsa chisokonezo pa zokambirana za lachinayi masana. Aphungu omwe anawatulutsa ndi a Stephen Malondera a dera la Lilongwe Nyanja, a Eisenhower Nkaka a Lilongwe Mpenu, a Joshua Malango akudetsa Kasina, a Moses Kunkuyu akudetsa Mulunduni, komanso a Gerald Kapiseni Phiri a dera la pakati mboma la Salima. A Suleimani ati chisokonezochi chinachitika pomwe magetsi anazima mnyumbayi lachinayi. Iwo anafotokoza kuti anauza aphungu mnyumbayi kuti akhale bata, koma aphungu asanuwa amakuwa mnyumbayi kudzetsa chisokonezo ndipo sanafune kumva zomwe iwo amayankhula. A Suleimani anapitiriza kunena kuti khalidweli ndi losavomerezeka mnyumbayi. Kutsatira izi, aphungu onse ambali yotsutsa ananyanyala zokambirana ndi kutuluka mnyumbayi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi Shadrack Namalomba ati mchitidwe omwe ambali yotsutsa anachita posatenga nawo mbali pa zokambirana kamba kankhaniyi ndi osayenera. Ife tutabwera kuno anthu anativotera kubwera kuno ku nyumba ya malamulo kuti tizatumikire. Anthu akufuna aone kusintha, akufuna aone njala izitha, aone ubwino, anthu anadzipita ku sukulu, ntchito zizipezeka. Zimene zonse zofunika kuti tonsefe ino opposition ndi ife akuboma tizikhala pansi ndi kuyang'ana ma policies, kuyang'ana sona imeneyi, komanso kutsogolo kuno kukhala budget tizikhala tukonzeka zimene ndi mukatuluka ndi kuti no chifukwa chakuti ena akanapanga zolakwika ndi kuti mupereka chithunzi cha mtundu wayi zodandaulitsa zinali zimenezo. Koma kwakukulu titero kunena kuti yatha bwino wikiyo, tikuyembekezeranso wiki yamawayi kuti khala yabwino. Polankhula kwa atolankhani, mkulu osungitsa mwambo ku chipani cha MCP a Moses Kunkuyu ati aphungu ena anatsatira anzawo omwe anatuluka kamba kuti anaona kuti chilango chomwe aphungu anzawo analandira chinali chosayenera. Ngakhale aphungu ambali yotsutsa anatuluka, zokambirana mnyumbayi zinapitirirabe pomwe aphunguwa amathirira ndemanga pa uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapereka mnyumbayi sabata yatha. Pakadali pano zokambirana mnyumbayi zayamba zayima kufikira lolemba masana pomwe adzapitirize zokambirana zawo. Olive Pili, MBC, Lilongwe. Boma lati sililekerera mchitidwe wa anthu ena omwe ali ndi malingaliro ofuna bwezeretsa ntchito za boma mbuyo. Mneneri wa boma Shadrack Namalomba wanena izi poyankha zomwe phungu wa dera la pakati m'boma la Mulanje akondwa nankhumwa kuti President Mutharika akuyendetsa bwino ntchito za boma, koma anthu ena omwe boma linawasankha atha kulepheretsa masomphenya a mtsogoleriyo. Izi ndi zomwe anankhumwa ananena pothirapo ndemanga pa uthenga wa mtsogoleri wa dziko lino. Lule ndimanena kuti ayamba bwino kumbali ya president njira yomwe yakuyenda panopa
ndi njira yoyenera yoyenda ngati president, koma ndimanena kuti mmene akuyenderamo asamalenso, chifukwa kuli anthu ena omwe awasankha maudindo osiyanasiyana, omwe cholinga chawo ndi kugawa anthu, kugawa mitundu, omwe cholinga chawo ndi kuba ndalama za boma, omwe cholinga chawo ndi kusokoneza china chilichonse Malawi munomwe. Napereka chitsanzo cha boma la president Chakwera. Kuti Chakwera tawonso anayamba tu bwino, zimayenda bwino, koma anthu omwe anasankhawo anayambanso kupanga zinthu zosayenera, anayamba kuba, anayamba kukula mtima, samamva zokamba za anthu amamenyedwa Malawi munomu. Zuwa likuswa mtembo chifukwa kuti akufuna kupanga ma demonstration. Ndipo poyankhapo mneneri wa boma Shadrack Namalomba ayamika zomwe anankhumwa anena kuti ndi zomwe boma likufuna kuti anthu azinena pamene zinthu sizikuyenda bwino, ndipo boma lizifufuza onse omwe akuchita zaukambirembere ndi ziphuphu. Kuti vomere pa kuti utenga ngati umene ndi wabwino, chifukwa iwo aja kuyimira ndani anthu limodzi, ndi ngati anthu akuona zina ngati zimene zili bwino, ndipo tifuna tapange talimbikitse kuti anthu akaona zoterozi adzibwera. Ndipo ndinenenso pa kuchokera ku boma tatsekula njira yakuti anthu mukaona anthu akuba ndalama za boma, akuwononga katundu wa boma, kapena kuti mukapita kuti akupanga zakatangale, mukapita ku traffic kuti akupanga zakatangale akuwuzani kuti mudzipereka ndalama zapadera, mukapita ku immigration mapassport akuwuzani mudzipereka ndalama zapadera, mukapita kuchipatala kumakuwuzani kuti mudzipereka ndalama zapadera. Pali njira yoti mutha kungopanga dial 332 star uhash kumapeto 332 hash. Njira imene ijayipeza kuti uthenga uja kuzafika kuti ukudzatipeza ife kunoko, ndi kuti so tizidziwa kuti chikuchitika ndi chani. Ndipo president ananena kalenso kuti ngati angapeze wina aliyense akupanga zolakwika, kaya ndiwe nduna, kaya ndiwe ndani, kaya ndiwe wamkulu bwanji, sakuteteza ndipo iweyo upeza kuti ulandira chilango ndithu. Bungwe loona zakalembera mdziko muno la National Registration Bureau NRB lakwanitsa kulemba ana 98 mwa wana 100 aliwonse mu gawo loyamba la ntchito ya kalembera wana. Meso Chikhadzula bwafika ndi nkhani yonse. Alangwe anati potsata zomwe aphunzira mu gawo loyamba zithandiza kuti alembe anochuluka kwambiri m'magawo otsatira. Alangwe anati bungweli luchita kalembera wana onse mdziko muno omwe sali mkaundula koma kuti alibe ziphaso zomwe adawapatsa pobadwa. Iwo anati magawo omwe atsalira ayika anthu ogwira ntchito ochuluka njenga ntchitoyi iyende bwino. Mwazina Alangwe anati maofisala omwe anatumiza m'madera osiyanasiyana achita kalembera wana oposa 1 miliyoni mdziko monse muno, zomwe zithandiza kwambiri kuthetsa mavuto osiyanasiyana omwe ana amakumana nawo polandira ntchito za umoyo komanso ngakhale za maphunziro. Ntchito yayenda bwino kwambiri and tilansangala kwambiri ndi mmene yayendera, because projection yathu inali yoti tilemba ana pa okwanira 1,127,000 koma talembana okwanira 1,108,000 yomwe kuti pasa 98%. So 98% is a very the achievement yaikulu kwambiri. Komanso tikumana ndi maofficers amene kumene tikupita phase yachiwiri kuti tiunikirane kuti mavuto anali ati, ndipo pamene tingakonze kuti phase inayo iyende bwino titani tikonze pati. Tikatero tikhupira kuti ndiye kuti phase inayo izayenda bwino kwambiri. Our target yathu ndiye kuti tifike 100% pa phase ina iliyonse. So tikakonza mavuto amene tinakumana nawo phase yoyamba tikhupira kuti pa 98% paja tidusa kufika 100%. Ntchito yakalembera wana ikuchitika ndi thandizo la boma la Malawi komanso abwenzi osiyanasiyana, ndipo ikufikira madera osiyanasiyana mdziko muno njengo ana ambiri akhale ndi ziphaso. Mwazina zomwe atolere pa ntchitoyi zithandiza kwambiri kuti adindo achite kuchita mapulani abwino othandizira pa zinthu zosiyanasiyana m'zaka zikudzazi. Gawo loyamba la magawo asanu ndi awiri la kalembera wa ana lidayamba pa 26 Januwale ndipo lidatha pa 4 Februwale 2026. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tionenso mitu yake.
boma layambitsa ndondomeko yatsopano imene nzika za dziko lino zidzitha kuyimba lamya yaulere pa 332 ndi kuwulula mchitidwe wolakwika uliwonse umene ogwira ntchito m'boma akuchita. Bungwe loona zakalembera mdziko muno la National Registration Bureau lalemba ana 98 mwa 100 aliwonse mu gawo loyamba la ntchito yakalembera wa ana. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Goshen City Dedza Dynamos ikumana ndi FCB Nyasa Big Bullets pomwe alimbirane ukatswiri wa chikho cha Castel. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Oyang'anira chipatala chachikulu cha Queen Elizabeth chomwe ndi chimodzi mwa zipatala zolandira odwala ochokera mzipatala zina mdziko muno alamula ogwira ntchito onse kuti ayambe kuvala uniform ya madipatimenti awo komanso makadi ozindikiritsa ogwira ntchito ID kuyambira sabata ino. Mkulu wa chipatalachi Dr. Patrick Kamalo walengeza za lamuloli lachisanu pa msonkhano wa pachaka omwe unachitika pa chipatalachi. George Muhango watilembera ripotili. Malinga ndi mkulu wa chipatala cha Queen Elizabeth Central Dr. Patrick Kamalo, ganizoli ladza kamba kakuchuluka kwa anthu onamizira kuti amagwira ntchito mchipatalachi. Chipatalachi chati pali anthu ena omwe akumanamizira kukhala anamwino kapena madokotala nkumalowa m'mawadi mcholinga chofuna kubera ndalama odwala. Dr. Kamalo watsimikizira ogwira ntchitowo kuti oyang'anira chipatala agula mayunifomu ofunikira komanso kupereka makhadi olowera ku ntchito kuti ogwira ntchito enieni azidziwika mosavuta. Takonza njira yona kuti anthu olowa mchipatala muno akhale ochepa. Ndiye ma staff ndimene azolowa mchipatala akhali ma IDs pakanjiro azilowa komanso ma patient. Koma ena aliwonse ongobwera kuzatsewera mchipatala muno tipeza njira yona kuti anthu amene wasamatani asamalo kuti musakhale anthu ambiri ochuluka. Tikupira mwadzi kuti sabata yatha tinatulusaso chikalata chona kuti kumutchale kwathu sitifuna kuzikhala anthu ambiri. Chifukwa zimene zaso anthu amalowa ngati mudzina lotino akapanga nkhani za maliro koma ena yonso ali akuba. Pa msonkhanowu Fegi Bodole yemwe ndi mmodzi mwa anamwino pa chipatalachi wati maganizowa afika pa nthawi yake. Kamana kuti tivale ma uniform anthu amakana ndi ma scrubs amene abwera wongoita kupezeka mabero chani anthu anangona ngati mwayi wawo ndipo zonadi chifukwa anthu amene avalira kali scrub suit sakudziwika kuti uyu ndi ndani amapeza kuti ndi patient attendant apeza kumulembera munthu mwina ma x-ray ine tindakhala ndikuwapezapo anthu izi sizabwino munthu fika mabisaliramo. Nde panopo mmene atitsimikizira kuti ma uniform agulidwa mwamwe ayena kuti unamwino tinawukonde chokera pasi pa mtima. Kupatula nkhani za kayendetsedwe ka ntchito pa msonkhanowu panali magule achikhalidwe komanso zokambirana zakuyipa kwa katangale. Ogwira ntchitowa anavomereza mogwirizana kuti vuto la katangale layipitsa mbiri ya chipatala chachikuluchi. Chipatala cha Queen Elizabeth Central chimathandiza odwala amene akusowa chithandizo maboma onse amchigawo chakumwera. Akuluakulu a National Bank atsindika zakufunika koyika chidwi potukula ntchito za magetsi ngati njira imodzi yokwaniritsa masomphenya a chitukuko cha mafakitale a mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki a William Chatsala wanena izi pomwe amapereka thandizo la ndalama zokwana 10 miliyoni kwacha ku bungwe la Eskom zochititsira msonkhano wa akatswiri a ntchito za magetsi muno mu Africa. Ife a National Bank tinaona kuti nchofunika kuti tithandize mwina usati kuthandiza koma kutengapo gawo pokonzekera conference imene ikubwera pa zinthu zitatu. Poyamba magetsi ndi chinthu chofunika kwambiri ngati dziko lino lingatukuke tikuyenera kukhala ndi magetsi chifukwa kaya ndi kuphika kumene kaya ndi kugwisa ntchito maofesi komanso kupanga zinthu zosiyanasiyana mafactory zimafunika mphamvu ya magetsi choyamba. Chachiwiri Eskom tinawo ubale ife ngati banki yo ngati customer ndi ubale wakalekale ndipo pamene nzako ali ndi chochitika ife ngati Malawi timathamangapo kuti titengepo gawo chifukwa chake tapanga zimenezi. Koma kachitatu ndikuti nthawi zambiri
anzathu a escom amakhala kutumiza ma engineers ndi ena kunja kukaphunzira kuma conference koma chifukwa choti sangathe kutumiza ambiri pakamodzi amatumiza ochepa. Pamene conference ichitikira kuno kwathu ku Malawi ali ndi mwayi oti anthu ambiri apite conference imeneyo komanso sa escom okha ena amene amatenga mbali zosiyanasiyana ku nkhani ya zamagetsi apitako zimene angakambirane kumeneko zotukula ntchito ya magetsi m'dziko muno zithandiza ntchito zonse za chitukuko komanso ntchito zathu za mabanki pamene makasitomala athu ali ndi magetsi akupanga mabizinesi ifenso abanki tindi business. Ndipo mkulu woona za chuma ku bungwe la Escom Brian Ndisale wati thandizoli ndi chizindikiro cha mgwirizano wawo ndi banki opititsa patsogolo ntchito za magetsi kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Msonkhano wa PESA uzakambirana zinthu zambiri, zimodzi mwa izo ndi ngati za vandalism, zina ndi za ma technology amene akubwera atsopano amene akubwera mu sector. Msonkhano wabweretsa pamodzi anthu ochokera m'mayiko ambiri between 9 and 25 pakati pa 9 ndi 25 anthu amene akubwera tikuyembekezera kubwera ndi 90. Ndalama zimene zafika pa nthawi yake pamene Escom ngati kampani ndi mavuto azachuma komanso osayiwala kunena kuti National Bank akhala kuyenda nawo kwa nthawi yayitali akutithandiza mu zinthu zokhudzana ndi ndalama, so support yabwera pa nthawi yake. Mavuto amene makampani amagetsi amakumana nawo mayiko osiyanasiyana ambiri ayiwo ndofanana ndi tikamapezeka m'magulu ngati amenewa timadziwa zimene zikuchitika m'mayiko ena ndi njira zimene iwo akutsatira kuti apange address mavuto amenewo. So kukhala mu gulu ngati limeneli la Eastern African Power Pool komanso la Southern Africa Power Pool zikutithandizira kuti tipeze upangiri okonza mavuto ena amene nawo mu dziko lathu. Mu nkhani za masewero, katswiri wa chikho cha mpira wa miyendo cha Castelo adziwika masanawa pamene matimu a Goshen City Dedza Dynamos ndi FCB Nyasa Big Bullets athambitsane pa bwalo la bingo mu mzinda Lilongwe. Norbert Jameson wafika ndi ripoti. Aka ndi koyamba kuti timu ya Dynamos ifike ndime yotsiriza ya mpikisano waukulu mdziko muno pamene Bullets yafika ndime kachiwiri itatenga chikho cha Castelo mu chaka cha 2023. Kuti ifike ndimeyi, Dynamos inagonjetsa matimu a Craig Sporting, Karonga United, Ekaya ndi Blue Eagles, pamene Bullets inatulutsa Songwe United, Ndirande Stars, Mighty Tigers ndi Nzuzu City Hammers. Poyankhulapo, mphunzitsi wa timu ya Dynamos, Alex Ngwira, wati timu yake ikupita m'masewerowa opanda mantha aliwonse. Tikatengera mmene takhala tikuyendera mu mpira mulibe timu yayikulu mulibe timu yaying'ono. Anzathu tikanena kuti ndi yayikulu timayenera kuti financially kumbuyoku akhala ali bwino kwambiri komanso ali ndi supporting base yawo yayikulu kwambiri ndi namadalira komano tikapita pa ground ndikuona ngati kuti tonse titakhalanso iko ndi mmene tikumenyera ndife chifukwa nafenso tafika ku mapetopeto akapu iyi, so nafenso pa msingo wathu ndife akulu. Ndipo mphunzitsi ogwirizira wa timu ya Bullets Gilbert Chirwa wati timu yake yakonzeka kuchita bwino loweruka lino. Ndikudziwa kuti timu yamene yabwino ndikukhulupirira kuti rhythm imene yakhala ilipo ndi yabwino, anyamata akudzikhulupirira pamene tafika apa sikwadera koma ifeyo tangokonzeka kuona kuti tikafika kumene tikangochita zomwe tayena kuchita kulimbikira ndi kutenga chikho. Katswiri wa chikhochi adzalandira ndalama zokwana 55 million kwacha ndipo ogonja adzatenga 25 million kwacha. Aka ndi koyamba kuti timu ya Dynamos isewere pa bwalo la bingu mu mzinda wa Lilongwe. Norbert Jameson, MBC Sport. Tentose ku bingu tikaone zodabwitsa. Pomaliza nkhanizi nainso mito yake. Boma layambitsa ndondomeko yatsopano imene nzika za dziko lino zidzitha kuyimba lamya yaulere pa 332 ndi kuwulula
mchitidwe wolakwika uliwonse umene ogwira ntchito mboma akuchita. Bungwe loona zakalembera mdziko muno la National Registration Bureau lalemba ana 98 mwa 100 aliwonse mu gawo loyamba la ntchito yakalembera wa ana. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Goshen City Dedza Dynamos ikumana ndi FCB Nyasa Big Bullets pomwe alimbirane ukatswiri wa chikho cha Castel. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlandine Austin Kachipeya, masana abwino. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Anthu ambiri masiku ano tili maudani opatsirana. Anthu tikuti tikupita kopemphera. Komano machalichimo ndimenenso mwagona kwambiri miseche. Ndeti peza kuti machimo osamene ali pa dziko lapansi pano chiyambi chake ndi nsanje. Mzimu opasirana maudani uchepe inu kumwamba isiru tizapita ndipo tikawiruzidwa pa mpando wa chifumu. Iye amene ajanda afiti kunyumba kwa kuchamsa akakulozani. Ineyo ndi nzanga nducheza naye. Ndesi ndilolanso kuti akacheze ndi wina. Khanga tili chibwenzi kuti mamuna ndi mkazi. Umene kujako kumene amadani amaphantha umene kujenda njani afiti usamapondeko. Azimayi pewani udani ngokubweretserani basket